ni izey, ni wo kurko no wallahi. Kala Irkoy subhanahu wa taala ma ni hã mo, kurɲo kaŋ i na ni no wo, mate no a te nd'a? Mate no a te nd'a? Ni ga gar fa iri ra, windi kooni kaŋ a ga hin wallahi ma ne 1 million 500, a ma verser zanka se a ma koy ga caw école jiiri folloŋ. Afooyaŋ 500 000, afooyaŋ 300 000, waŋ kaŋ gaabo si ba gumo, 150 000. Amma ni ga gar boro wo, a si kay kala a saabu nga izo, man nga hima ka tutay a ma koy ga caw ga nga addiina bay. Wo-din a si kay kala a saabu a ra. Mate kaŋ iri go ga nooru daŋ iri izey ekoley ra, i ma caw day ka anduɲɲa wo bay, iri si ga ba a wane kaaro daŋ iri izey addiina cawyaŋo ra. To, wo-ne manti kala kuruyaŋ bambata no. Zanka fo no kaŋ a caw a ban, a du bursa a koy caw annasaarey laabu, a ye ga ka koyne. Nga no jingar lokaco to, baabo tunu a alwala. A ne to, tunu ma koy jingar, ma ne haba albora. Ay wo nangu kaŋ wo day ay fo, ma n'ay cawandi jingar yaŋ. Ma n'ay fahamandi ay ma koy ga jingar. Waŋ kaŋ no ay daŋ ay n'a te. Danga jingaro ma fanda ay se sanni. Ma fanda ay se jingar sanni. Dottija hẽ. Za anduɲɲa boŋ hujja sintin kay a boŋ. Wallahi fongu, a ga to jiiri hinka sohõ, zanka kayna fo kaŋ iri nda care fo koy nangu fo. Ay ne koyca ka, ka, ka. Ay ne caw ay se alhamdu iri ma ma. A ne ay mana ay dondonandi. I mana ay cawandi nd'a. Ay si waani. A go lokkol mo bo. Amma i mana daŋ a ma koy makaranta, i mana cawandi fuyaŋ, i mana alfaga sambu kaŋ ka ka cawandi fuyaŋ. Ihinza wo doole ma te i ra fo ni windi kooni. Ihinza wo ni windi kooni doole, tilas, waajib ma te i ra afo. Da itaacanta ka kaŋ manci ihinza wo ra afo, to ma tabbatandi kaŋ kuruyaŋo a mana te. Kala Irkoy ma ni hã d'a mo kayando hane. Ijina, imma ni izo ma cawandi ni boŋ se addiina, ma fahamandi addiina, wala binde ma tutay a ma koy nangu kaŋ a ga koy ga addiina caw, nangu kaŋ a ga koy ga faham nda addiina, wala binde ma ceeci boro kaŋ ka ka fahamandi addiina windo ra. Nga no hala day wo-ne wo ba afo mana te, to ni ma tabbatandi kaŋ koyca din ni na alhakku taamu, a kuruyaŋo kaŋ i na ni no a mana boori, Irkoy ga ni hã d'a mo kayando hane. Yaadin mo a ne, alboro wane wando a manti kala kurko no, a wane kurɲo fuwo ra, da a wane izey, Irkoy ga a hã mo kuruyaŋo mate cine no a n'a te nd'a. Annabi ne, ala, wa hangan ga boori, wa hangan ka ma, kullukum ra'in, araŋ manda me pat kurkoyaŋ no. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, araŋ kulu kala i ma araŋ hã, araŋ kulu wane kaŋ araŋ te, mate cine no kuruyaŋo araŋ n'a te nd'a. Ni izey wo, tarbiyya ni na booriyandi, wala ni mana booriyandi? Ni ga gar fa zanka fo go no, ba i baabo kaŋ n'i hay, wallahi i si a bay. A fatta za alfazar i go jirbi. Hala a ga ka ciini bi i jirbi. A dira i mo mana hay. A ye ga ka i go ga jirbi. I mana di a mo, sanka a ma goro nd'ey, sanka a ma tarbiyya fo te i se. Wando mo kaŋ a kande, manci addiini fo no a ga bay. Sohõ zankey day no kaŋ i go day ga taŋ. Alsilaamey, wa laasaabu ga di. Iri sohõ zankey, mate kaŋ i go ga iri taabandi nd'a. Wa laasaabu Irkoy se. Mate kaŋ sohõ zankey goono ga borey taabandi nd'a. Ni ga hin ga ka ga windi koonu gar bina go ga sara, wallahi izey hinne ma ga. Naŋ a si ma. Te a si ma. Ma daŋ lokkol a ma wanji. Ma te makaranta a ma wanji. Ma daŋ goy a ma wanji. Da ni daŋ goy ra jibi hinka a ga wanji ga koy kaway. Waati kulu boro go sanni, bine sanni, souci, problème. Hay han fo ni ga boro iri zankey, i ga ba hin ka nin da borey daŋ care ra yaamo yaamo. Yaadin ga iri ma kookari kay ga hanse. Yaadin mo iri ma margu nda ifo? Da addu'a. Iri ma Irkoy subhanahu wa ta'ala ŋwaaray, a ma iri izey hanse iri se, a ma i te iri se ize albarkateyaŋ, zankayaŋ kaŋ yaŋ ga ma, zankayaŋ kaŋ yaŋ tarbiya ga boori, zankayaŋ kaŋ ga al'umma kulu nafa. Zama wallahi, da manci iri ga margu nda adduwa no, alsilaamey, izey wo, wallahi iri si hinay. Wallahi iri si hinay. Ni ma gar zanka kayna, a ma mongo ɲa se, a ma mongo baaba se. Surtout sohõ yaayo kaŋ zankey du, suuyaŋ laala wo kaŋ ra i go ga furo. Zankey nda